Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vedrat çalışam. Bugün böyle malümatlar, haberler programmamızda taqdim etile. İyün 22 künü hatıra ve matem künüdir. Tamam 76 yıl evelsi Ulu cian cenki başlandı. Federal maqsatlı programma boyunca qurulayatqan obyektlerniñ qurucılığı nasıl derecede buluna? Bu sene evlerniñ satın aluvı programma boyunca qadar insan mesken saibi olacaq, Devlet milletler komitetiniñ toplaşuvında bu aqqında haber etildi. Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putin Aqyarda yol örtüsiniñ tamirine ne içün bunda ziyade para ayırılmağanı aqta ikâye etti. Devlet başı bildirdi ki, akimiyet Aqyar yollarınıñ qurucılığına üç kere ziyade para ayırmağa azır, amma subyekt bu paralarnı şimdilik menimsep olmay. Alınma, Aqyarda Qırımğa baqqanda vaziyet ağırça. Biz daa ziyade üç kere ziyade para berer edik, amma siz olarnı menimsep olamazsıñız. Paralar hırsızlanmamaq içün o qadar qurucı teşkilât, dedi Vladimir Putin umumtasil mektepleriniñ sınıf reberleri ile keçirilgen subet ketişatında. İyünniñ 22-si Hatıra ve qaar künü. Bu künü Ulu Vatan cenki başlağan edi. Qırımnıñ paytahtında bugünki saba güller qoyuluvı ile başlandı. Elâk ve ğayıp olğanlarnıñ hatırasını añmaq içün Aqmescitte Gagarin adına istiraat bağçasında biñlerce insan toplandı. Tedbirde em de mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bulundı. Ulu Vatan cenkinde elâk olğanlarnıñ hatırasını belgisiz askerniñ mezarına güller qoyuluvınen, sükünet darhasınen ve üç kerelik silâ ateşi ile añdılar. Diniy liderler ile duvalar oqudılar. Tedbirde em de cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov, em de akimiyet vekilleri iştirak ettiler. Sergey Aksönov qayd etti ki, Rusiye Federatsiyasında Qırım veteranlarını er vaqıt devlet imayesi ve qorçalanuvı altında bulunalar. Bugün elâk olğanlarınıñ hatırasını añmaq içün çeşit millet ve konfessiyalar vekilleri toplandı. Çünki cenk çeşit halqlarnıñ onlarca million adamlarını canlarını alıp ketti. Merasimde iştirak etkenler arasında 93 yaşlı Konstantin Averki, bu adam bütün Ulu Vatan cenkini keçti, itiraf ete ki, barışıqnıñ er bir kününe temiz kökke quvana. Важно тем, что оно не разрушает нашу память. У нас остается все те, все те дни, все те месяцы, все года, которые переплетались, и все-таки люди о них помнят, и мы о них помним, и это очень важно. Valentina Stepanova bu künni közyaşlarnen hatırlay. Cenk başlağanda o dört yaşlı bala edi. Amma cenk nasıl başlanğanını, zorluqlarnı pek yahşı hatırlay. Этот день, 22 июня, для нас очень память. Это день памяти и скорби, и день мужества. Сколько наших воинов погибло, защищая страну. И мы сейчас вот очень из русской общины, из Союза офицеров проводим патриотическое воспитание молодежи. Молодежь все должна знать и понимать. Hatıra merasimler bugün Qırımnıñ er bir şeerinde ve köyünde keçe. Muhammed Zekiryayev, Edem İsmailov, Millet içün. Qırımda uquq qorçalayıcılar Yarın cenk oldı, yani Zavtra была voyna adlı aktsiya çerçivesinde 4000 çıraq yaqtılar. Matem yürüşte İçki işler nazirliginiñ biñden ziyade hadimi iştirak etti. Ulu Vatan cenki devamında elâk olğanlarnıñ hatırasına sükünet daqqasınen añdılar ve çıraqlar yaqtılar. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Bu kün, iyünniñ 22-si, uruşlarda elâk olğanlar, faşist esirliginde azap çekkenler, açlıqtan, suvuqtan ve yaralardan ölgenler aqta hatırlata. 1941 senesi iyün 22 künü saba dört buçuqta faşist Almaniya Sovet Birligine sürüp kirdi. Cenk başlağanı aqta ilân etmeyip, sovet sıñırına ve arbiy-strategik obyektlerge ücüm etti. Böyleliknen Ulu Vatan cenki başlandı. Bu cenkte Sovet Birliginiñ 27 millionğa yaqın insan elâk oldı. Ağır, çoq qan tökülgen cenkte sovet halqı Avropa halqlarını faşist ükmünden azat etilüvinde büyük isse qoştı. Tünevin aqşam matem künü arfesinde Qırım paytahtınıñ merkezinde İçki işler nazirliginiñ hadimleri iştirak etken hatıra aktsiyanı keçirdiler. Biñden ziyade nizam qorçalanğanlar şeer bağçasında Çiçekler qoyıp, hatıra çıraqlarını yaqtılar. Aktsiyağa balalar da qoşuldılar, cenk iştirakçilerini ve ilâk olğanlarnı añdılar. И самое главное в этом мероприятии, это наша память. С каждым годом все дальше уходит от нас этот страшный день, начало Великой Отечественной войны. Но память наша живет. И вот посмотрите, сколько сегодня было молодых людей в форме сотрудников полиции, сколько было с ними детей. Это все передача вот этой памяти нашей, которую передали нам наши родители, наши дедушки. И которую будут, я уверен, передавать родители уже вот нынешних детей. Er bir Rusiye qorantasında Vatan, yaşayış ve devlet oğrunda küreşken qartbabalar ve qartdedeler bar. Er bir ailede bu deşetli künler aqılında tutula ve baba-dedelerniñ fotoresimlerini saqlaylar. Bugün er kes ağır cenk yıllarını ve elâk olğan insanlarnı közyaşları ile hatırlay. Это дата трагическая для нашего народа. Мы помним, мы отдаем память, мы отдаем дань памяти этой трагической дате, отмечаемой ежегодно. И сегодня вы могли видеть, что, в общем-то, это мероприятие прошло третий раз. Для нас это большая честь, для сотрудников крымской полиции принять участие вот в такой всероссийской акции. Cenk insanlarnı bölmey, çünki Sovet Birligi içün küreşken Qırım qaramanları arasında çeşit millet vekilleri olğan edi. Ve olar episi bizim ğururımız ve şanımızdır. Memleketimizniñ er bir sakini halqlarımıznıñ facialı künlerini hatırlamaq ve öz baba-dedeleriniñ hatırasını añmaq zarur. Enver Ablâziz, Safiye Şukurova, İbraim Ganiyev, Millet içün. Arbiy areketler aman-aman 4 yıl devam etti. Ulu cian cenk insaniyet tarihında eñ büyük faciağa çevirildi. 1418 kün devam etken deşetli cenk özü ile 30 million insannıñ canını alıp ketti. Bu facialı vaqialarnıñ iştirakçileri er bir ayrı-ayrı efsane. Ölümden qorqmayıp, olar ğalebe oğrundan cenkleştiler. Ulu Vatan cenki cebesinden küreşken Qırım veteranları ile mühbirimiz Sabriye Halilâyeva tanış oldı. Yañı Sarabuz köy şurası binasını Boris Gnatükniñ müelliflik fotosergisi yaraştıra. Serginiñ qaramanları Ulu Vatan cenki veteranları, Yañı Sarabuz köyüniñ sakinleri, taqdirleri tarih olıp qalğan insanları. Olarnıñ er birisi ğalip askerdir. Mında 31 veterannıñ adı, olarnıñ çoqusı endi rahmetliler. Amma bu küngece cenkniñ er bir kününi hatırlağanlar da bar. Население не разделялось на какие-то при Советском Союзе отдельные нации, там все такое. Мы были сплоченные. И единым фронтом выступали против фашизма. И здесь погибло четыре человека у нас непосредственно возле нашего памятника. Немецкий самолет надлетел, а военнослужащие, которые освободили часть Крыма и двигались на Симферополь, заехали и остановились у Салгира, где вот сейчас находится памятник погибшим нашим воинам. 89 yaşlı Remzi qartbaba Bağçasaray rayonınıñ Stilâ köyünde köylü qorantasında doğdı. Gitler orduları olarnıñ köylerine sürip kelgende o 14 yaşında edi. Yaş bala olğanına baqmadan, o öz Mustafa dostu ile birinci künlerden partizanlarğa qoşuldı. Olarnıñ otrâdlarında 300 adam bar edi. Anda barıp yerlerimizi yahşı bileydik. O vaqıtta tütün meselesi bar edi. Kolhoz трудодень ge tütün bergen edi. O tütünni alıp çektirip yanıma alaydım, ekimiz de yanımıza alaydık, чтобы сомнение olmasın. Ana körseler eken toqtatsa, nemseler toqtatsa, kösteremiz mına tütün nesemiz, avuştıramız boğdayğa, arpağa. Ana, olar soñ yiberer dedi. Ana barğan yerimize baramız, alacaq şeyimizni alamız, tütünimizni satamız, yavaş yavaş cayav sırtımızda alıp qaytıp köyge kelemiz. Ebet, Bağçasaray bizge 36 kilometr Bağçasaray. Remzi qartbabanıñ oğlu Ruslan ayta ki, cenk küreşinde tek onıñ babası degil de, bütün soy aqraba faal iştirak etti. Qartbabamlar olar o vaqıt mına saña уже 40 yaşlı adamlar olsa, olar askerlikke askerlikke armiyağa kettiler. Mına Aqmescitte Qırımda yaralı oldı. Oskolkanen 32 oskolka urıp sırtına qaldı. 19 danesi şayda qaldı. Men balalıqta bilem, qartbabam abdest alğan vaqıtta, bet qol yuvğan vaqıtta sırtına yaraları körüne edi, bu demir parçaları duyula edi. Er vaqıt soraydım, qartbaba, bu ne bu desem, o başını sallap. İndemey edi, aytmay edi. Fotosergide Ulu Vatan cenkiniñ veteranı Anna Aleksandrovanıñ resimini de körmek mümkün. O, Tambov vilâyetinde doğdı. Qartana ögü medaller ile tolu gimnastörkanı közyaşlar ile qoluna ala. Özüni 17 yaşlı qıznı hatırlay, o vaqıt onı orduğa alğan ediler. Olarnıñ batareyası Harkov şeerinde yerleşe edi. Esas vazife aerodromnı qaravulamaq edi. Anna Stepanovna istihbaratçı edi, o, duşmanlarnıñ uçaqlarını közete edi. Нас три разведчика было, три девочки. Через каждые шесть часов мы менялись. И стоишь на посту, только смотришь, гудит. Наш бинокль у нас, наш лед. Все самолеты знали наизусть. И так, и так, и так, и так. Все. И объявляешь, вот стоял наш пост разведчика, а тут такая коптерочка стояла, там сидел телефонист. И было соединено у нас это все, трубка такая. И сообщаешь. По такому азимуту летит самолет такой-то, такой-то, так-то, так-то. Все докладываем. И если это надо, объявляли тревогу. Anna Aleksandrova Ulu Vatan cenkiniñ faal iştirakçisi, ürmetli sakin. Yañı Sarabuz köy şurasınıñ veteranlar reisi oña Boris Gnatük şiir bağışladı. Войне пришел конец, победа. Раненые мои отказались от обеда. Включите громче радиопродуктор Капелюх. Запел залп победы громкий резал слух. Arbiy areketler Colman köyüniñ sakini Server Appazovğa da yahşı tanış. Onıñ köksünde çoqtan-çoq medallerni körmek mümkün. Bu, qırqıncı seneleri başından keçken zorluqlarnıñ timsalidir. Veteran ayta ki, 1943 senesi o Sovet ordusınıñ altıncı brigadası 17-nci partizan otrâdınıñ sırlarına kirdi. Qarasuvbazar rayonında doğğan Server Appazov ayta ki, cenkniñ birinci künlerinden iç te tüşünmeyip Vatannı qorçalamağa ketti. 14 yaşlı istihbaratçı nemseler Zuyada ormannı sarıp alğanlarını hatırlay. Командир говорит, смерть есть, назад ни шагу. Вот так командовал. Вот. Стояли, отбили, не дали. Вот я получил ранение в голове вон шеей. Получил ранение, сознание потерял. Это в бою? Да, в бою. Да, самолеты, их прямо из самолета летал, бомбил. И они, ну, в общем, мы строго стояли. Вот. Ну, добились мы, выиграли. Bugün Server qartbaba yaşlarğa bir-biriñizni qorçalañız ve Vatanda keçirilgen er bir daqqağa quvanıñız dey. Вот такая штука была. Голодовка, это же, не дай бог войны, я не желаю. Это очень страшно. Ничего не надо. Не дай бог. Не знает молодежь. Чтоб не знали. Вот вопрос. Спасибо. Вот Путин очень занимается с это, ветеранами. Я очень доволен. Каждый раз поздравляет. Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçileri bizim imayemizde ve diqqatımızğa muhtac. Ve biz bu aydın kelecegimiz içün olarğa büyükten büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Sabriye Halilâyeva, Umer Mustafayev, Millet içün. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reisi muavini Vitaliy Nahlupinniñ reberliginde Qırım Cumhuriyet ve Aqyar şeeri 2020 senegece içtimaiy-iqtisadiy inkişafı serlevalı federal maqsatlı programmanıñ obyektlerinde bir sıra çıqış toplaşuvlar keçirildi. Qurucılıq nasıl basamaqta eken, ne qadar para ayırılğan ve ne vaqıt obyektler ekspluatatsiyağa tapşırılacaq, bizim mühbirimiz Sultaniye Stakayeva bu aqta. Birinci obyekt Batke-Levadki aylanuv yolunıñ qurucılığı. Leyha vesiqalarına binaen yolnıñ uzunlığı 9 kilometrden ziyade olacaq. Topraq işleriniñ umumiy ölçüsi 6 millionğa yaqın kubometrni, yol keteniniñ meydanlığı ise 170 biñ kvadrat metrni teşkil etecek. Qurucılıqta üç puteprovod, bir çezilüv ve 343 metrlik altı suv keçirgen boru yerleştirilmesi köz ögüne alına. Soñki malümatqa köre, aylanuv yolunıñ qurucıları endi yolnıñ birinci kilometrinde eki qat asfalt töşediler. Avtoyolnıñ qurucılığında 223 tehnika, karyer, kombayn em de 300 insan çalışa. Общий объем исполнения работ по данному объекту составляет ориентировочно, ну с нашей точки зрения оценки, это физический объем, это не деньги, примерно 25-27%. Где-то он отстает, где-то опережает, но общая оценка, он идет в принципе в тех заявленных сроках, которые он республике обещал. Qurucılıq şirketiniñ general müdiri Andrey Morotskiy öz nevbetinde qayd etti ki, episi işler grafik boyunca alıp barıla. 800 metr asfaltnıñ tüpteki qatı endi qoyuldı. Идем на полную ширину, 9-метровая захватка, то есть без швов, ну, каждое направление. Вот. Ну, в этом году планируем сделать 4 километра дороги в полном конструктиве. Dört şeritli birinci kategoriyalı Bötke-Levadki araba yolunı 2018 senesi avgust ayında yekünlemege planlaştıralar. Bu yol Qırım paytahtında naqliye areketini yengilleştirecek. Qurucılıq obyektiniñ fiyatı altı milliard rubleden ziyadedir. Nevbetteki obyekt Bağçasaraynıñ Hanlar sarayı oldı. Tarihiy-medeniy ve arheologik qoruq-müzey territoriyasında qazaiy alğa qarşı işler alıp barıla. İşler bu sene dekabr ayında yekünlenecek. Amma 16 obyektniñ yañıdan tertip etüvine bir yarım milliarddan ziyade ruble kerek. В этом году выделено 148 миллионов на противоаварийные ремонтно-реставрационные работы по Ханскому дворцу. В этот объем работ вошло всего лишь два здания из 16. Это Ханская мечеть и главный корпус. С левой стороны от вас это Ханская мечеть. Значит, в прошлом году был выдан акт предписания МЧС. Черепица, которая находилась на северном скате кровли, была способна к обрушению. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Vitaliy Nahlupin qayd etti ki, Han saraynıñ baş binasında endi 27 yıl devamında iç bir türlü restavratsion işler alıp barılğanı yoq, bu sebepten bina yıqıla bile. Em de o bildirdi ki, bu sene qoruq müzeyi territoriyasında on altıncı asırda qurulğan suv ağı tapıldı. Будет защищено, увидите сегодня временную, так сказать, защиту этого объекта. Наверное, оно будет защищено более стационарным образом. Поэтому думаю, что плодотворные переговоры с Министерством культуры Российской Федерации вот, должны привести к тому, что деньги будут на объект выделены в последующие годы. Ну, в общем-то, мы добьемся не только противоаварийных работ и восстановительных, но и специализированных реставрационных работ. Bağçasaraynıñ Mira soqağında 600 yerlik mektep qurulmaqta. Şimdiki vaqıtta qurucılar grafikten bir qaç ayğa artta qalalar, amma olar bunı yeñmek içün bar küçnen tırışalar. Belli oldı ki, işler bir qaç çalışqan kommunikatsiyalar avuştırılması sebebinden vaqtında başlanmadı. Работы земляные будут закончены в трех-четырехдневный срок. В понедельник приступят к устройству оснований фундаментов. Для наверстания отставания и, и обязатель- выполнения обязательств по вводу в эксплуатацию, то есть предусмотрены работы в две смены. Obyekt qurucılığına 250 million ruble ayırıldı. Onıñ ekspluatatsiyağa tapşırıluvı ise 2018 seneniñ yaz mevsimine planlaştırıla. Sultaniye Sitakaeva, Akim Bekirov, Millet içün. Yaz mevsiminiñ soñunda kvartira nevbetinde turğan reabilitirlengen grajdanlar öz çoq beklenilgen evlerini elde etecekler. Bu aqta bugün Devlet milletlerara komitetinde keçken toplaşuv devamında belli oldı. Tafsilâtlar ile bizim mühbirimiz Safiye Şukurova devam ete. 2017 senesi reabilitirlengen grajdanlar içün mesken satın aluv leyha planlaştırılğan grafik boyunca amelge keçirile. Bunı Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov haber etti. В 2017 году в бюджете Республики Крым для осуществления субсидированных выплат предусмотрено 100 миллионов рублей. Данные субсидии будут использоваться муниципальными образованиями для выкупа жилья очередникам, состоящим на отдельном учете, ну, если так можно его назвать, из числа реабилитированных граждан. На сегодняшний день в данном процессе у нас задействовано 15 муниципальных, 16 муниципальных образований. И по опыту прошлого года мы можем сказать, что в принципе мы своевременно сейчас полностью идем по графику. Şimdiki vaqıtta yarımadamıznıñ rayonları çoq yıllar nevbetinde turğan reabilitirlengenler mesken aluv vesiqalarını azırlaylar. Planlaştırıla ki, yaz mevsiminiñ ortasında nevbette turğan insanlar birinci olaraq çoq beklenilgen evleriniñ anahtarlarını elde etecekler. Симферопольскому району на приобретение жилья для реабилитированных народов Крыма выделено 10 миллионов. В настоящее время отрабатывается техническая документация для проведения электронного аукциона, размещаются планы графики и по предварительным прогнозам планируется приобрести порядка шести квартир. На сегодняшний день по Советскому району уже сформирована квартирная очередь. Выделено на Советский район в этом году 7 миллионов рублей. И уже внесены изменения во, все документы, во всю документацию. И в июле месяце планируется проведение торгов. И у нас еще появится несколько счастливых семей, которые дождались этого благодатного дня, так скажем. Qayd etmek kerek ki, bu sene Krasnoperekopsk rayonı mesken satın aluv programması amelge keçirilüvi boyunca birinciler sırasında çalışıp başladılar. На сегодняшний день наш район один из первых, кто уже начал освоение финансов, которые предусмотрены на выкуп жилья депортированным гражданам. Запланировано приобретение жилья трех жилых объектов на сумму 5 миллионов. Уже в середине июля мы планируем подписывать контракт. Mesken Qırım Cumhuriyetiniñ bücetinden ayırılğan paralarğa satın alına ve reabilitirlengenler dep sayılğan insanlarğa berile. Mesken ayırıluvı aqta qararnı yerli öz-özüni idare etüv organlar çıqara bileler. Amma başta böyle insanlarnıñ ve onıñ qorantasınıñ yaşayış şaraitlerine qıymet kesmek kerek. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımda Qırımtatar bayraq kününe bağışlanğan avtoyürüş teşkil olunacaq. Bu aqta bugün toplaşuv devamında belli oldı. Toplaşuvda milletlerara munasebetler bölükleriniñ ve uquq qorçalayıcı idareleriniñ vekilleri bulundılar. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov haber etti ki, akimiyet organlarına ve munitsipal teşkilâtlarğa cemiyet ve yaşlar teşkilâtçılarından kelgen muracaatlar sebebinden yarımadanıñ rayon ve şeerlerinden avtoyürüşler keçirilecek. Будут организованы э, колонны автомобильные, и они будут организовываться через муниципальное образование, поэтому просьба всем тем, кто соответствующими инициативами будет выходить, то есть согласовывать свои действия с правоохранителями и с муниципальными образованиями, то есть непосредственно с отделами межнациональных отношений. Таким образом, мы проведем эти мероприятия организованно и в соответствии с законом избежим любых инцидентов. Говорили сегодня о возможных провокациях, я думаю, тоже это возьмут на себя уже э, и правоохранители, и руководители муниципальных образований. Ну и обращаюсь, конечно, уже к жителям Крыма э, с тем, чтобы ни в коем случае не поддавались ни на какие провокации в этот день. Kezlevde Klassik gitara boyunca umumrusiye konkursınıñ finalı olıp keçti. İstidat şouda yedi, 17 yaşlı balalar iştirak ettiler. Olar Rusiyeniñ çeşit şeerlerinden kelip, öz muzıkal qabiliyetlerini taqdim ettiler. Tedbir aqta levhamız endi azır. Rusiyeniñ 20 şeerinden kelgen 50-ge yaqın yaş gitara çalğıcıları öz qabiliyetlerini numayış ettiler, em de tecribeli ocalardan bilgi aldılar. Klassik gitara boyunca ekinci umumrusiye yarışınıñ müdiri Andrey Bokov balalar içün bu unikal leyha yaratıluvı aqta tarif etti. История конкурса э, берет свое начало в 2014 году, когда я со своим учеником имел такую честь поехать э, в город Самара на большой фестиваль, и там уже познакомился с Евгением Юльевичем Финкельштейном. И в наших творческих беседах зародилась вот такая прекрасная идея э, создать э, новый конкурс э, в новом регионе, вот, сделать то, чего не было до этого. И, в принципе, эта идея вынашивалась два года, и уже в 2016 году, в 16 году стала возможной. Уже тогда получили много участников из 11 регионов Российской Федерации. Jüri reisi Евгений Финкельштейн Moskvadan keldi. Konkurs çerçivesinde o balalarğa master-klass berdi. Евгений Юльевичniñ çıqışlarını acayip dülber ses, incelik ve ifade küçü ayıra. Rusiyeniñ belli gitara çalğıcısı olaraq o memleketimizdeki balalar pek istidatlı olğanını qayd ete. Bunen beraber o bu leyha üzerinde çalışqan er bir adamğa büyükten büyük teşekkürler bildirdi. Конкурс получился замечательный. Во-первых, Россия была очень богато представлена, да, там более 20 городов. Конкурс был э, очень точно организован. А вы знаете, точность на конкурсе – это не просто такой момент, э, что ли, педантичный. Точность на конкурсе – это момент человечности. Самое главное – это то, что это уже второй конкурс прошел. И в июне следующего года состоится третий конкурс. Самое главное – это то, что конкурс стал традиционным. Это новая традиция. И в Крыму э, появился свой регулярный, солидный всероссийский конкурс классической гитары. Это очень важно и здорово. Ravşan Mametkuliyev yaş nesilge ait olğan Rusiyeniñ eñ parlaq gitara çalğıcılardan birisidir. Konkursta o jüri azası olaraq iştirak ete. O ayta ki, böyle tedbirler öseyatqan nesiller içün pek faydalıdır. Можно сказать, что гитара, классическая гитара, это один из самых популярных инструментов. Э, и, конечно, как и в Крыму, так и в других регионах э, и страны, и за рубежом э, огромное количество талантливых детей, которые играют на этом инструменте. Поэтому, конечно, этот конкурс очень важен, мне кажется, для развития инструмента, в первую очередь, и для развития вот этих, поддержки этих талантливых детей. Конечно, в первую очередь, мне кажется, конкурс ориентирован на именно крымских э, Учащихся. Andrey Savçuk on yaşında. O, leyhada iştirak etmek içün Novorossiysk şeerinden keldi. Yaş olğanına baqmadan, bu endi onıñ ömürinde ğalebe ketirgen birinci konkurs degil. Andrey, çeşit halqara, civar ve umum Rusiye talant şoularınıñ ğalibi. Bu konkurs da istisna olmadı. Я очень рад, что я выиграл. Благодарен мастеру Владиславу Новоселову, благодарен членам жюри. У них я провел мастер, они мне провели мастер-класс, каждый из членов жюри. И я, конечно, не буду, буду заниматься дальше на гитаре. Konkurs teşkilâtçıları olaraq Qırım Cumhuriyet Medeniyet nazirligi em de Qoşma tasil bergen balalar içün Kezlev sanat mektebi adlı munitsipal bücet müessise çıqtılar. Feride Halikova, Ümer Mustafa, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat. Saat 20.30-da kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Yanımızdan soñ ise canlı efirinde Meraba Ramazan leyhasınıñ çıqışını seyir etmege teklif etemiz. Biz ile oluñız.